Na ni, gwych. Wel, helo na, helo Jerry. Helo Gareth, shwmae? Rhaid da chi. Wel, dwi eisiau dechrau drwy ddweud llongyfrchiadau enfawr i chi ar gyhoeddi cyfrol arall, y gyfrol mae yma gen i fi yn y nilo. Mae'n eto, fel y holl gyfrolau eraill, mae'n chwipo gyfrol arall mewn difri. Ac yn ddiddorol eto, mae'n gyfrol lle da ni'n gweld mewn difri un o'ch cyfraniadau mwyaf chi yn sicr i lenyddiaeth Gymraeg i, ac o ran ysgolheictod, o ran llen Gymraeg America, oherwydd, dwi'n sa'n deg deud, mae chi ydi un o'r arlwyswyr yn hynny o beth, felly. A mae'n ddifyr iawn gweld bod chi wedi mynd yn ôl at hynny, felly, yn fanwl iawn hefo Dros Gyfiawnder a Rhyddid. Dyn nhw bod eich wedi cyhoeddi nifer o lyfrau eraill fel Llwch Cenedloedd ac i ddeffro ysbryd o wlad yn y Gymraeg, felly, ond tro yma di troi benodol at gatrawd benodol adag y Rhyfel Cartref, felly, cyn yn ystod a dwys bach ar ôl ella. Sa chi licio dechrau drwy ddeud be oedd di apelio ata chi efo'r testyn yma'n benodol a be nath eich denu chi i fynd ati i sgwennu amdano fo? Wel, yn gyntaf, Gareth, diolch yn fawr iawn i chdi am y geiriau caredig ac am y gefnogaeth. Hyfryd cael sgwrs efo chdi am hyn, ni'n wedi cael lot o sgwrsiau dros y blynyddoedd Mangor dros Banar yn trafod y pwnc yma, felly mae'n braf cannau'r hyn ar Zoom i ddathlu'r achlysur, felly diolch o galon i chdi. I ran y llyfr o felly flynyddoedd yn ôl, pan o'n i'n gwneud ymchwil nath arwain at y llyfrau eraill sydd wedi crybwyll, Llwch Cenedloedd a llyfr am Robert Everett hefyd, a y llyfr Saesneg Sons of Arthur, Children of Lincoln, a'r gyfres dyledu nath Mae Ifor Glyn i chyfarwyddo ffordd mor ddehig, Rhyfel Cartref America. Nes i gasglu llwyth o destunau cynradd yn Gymraeg yn deillio o Rhyfel Cartref America. Hynny yw, dyn ni'n sôn am 4 mlynedd o hanes rhwng 1961 a 1965, ac erbyn diwedd yr ymchwil, flynyddoedd yn ôl, oedd gyda dros 10,000 o dudalen yn Gymraeg yn deillio'r uniongyrchol o'r rhyfel. Pethau mewn print, gan wyo, ond hefyd llawysgrifau, llythyrau personol, dyddiadur ynas, cyhoeddwyd a bethau fel yna. Ac felly, yn gyntaf, ni'n trio cloriannu profiad Americanwyr Cymraeg eu iaith yn y rhyfel, yn gyffredinol efo'r llyfrau hynny a'r gyfres ddogfen yna gyda Mae Ifor Glyn. A wedyn, felly oedd rhaid trafod yr holl dirlun a'r holl faes. Ond pan o'n i'n neud yr ymchwil yn wreiddiol, nes i sylwi o sawl beth, ond un o'r pethau oedd bod yna gnwd o ysgrifau Cymraeg yn deillio o brofiad un grŵp o filwyr Cymraeg eu iaith yn myddin y gogledd, bydd yn yr undeb yn ystod o'r rhyfel. Cwmni o filwyr, cwmni neu the Cambrian Guards, fel nhw'n cael ei galw oherwydd eu Cymreictod, oedd yn rhan o'r gatrawd ti wedi cyfeirio ati'r 22nd Wisconsin Infantry. Felly, oedd yn gnwd o ysgrifau Cymraeg, trwch o bethau, a hefyd digwydd bod, mi oedd y gatrawd honno, yr ail gatrawd ar hugain o draed filwyr Wisconsin, yn Kentucky ar adeg ddiddorol, pan oedd Kentucky yn dalaeth nad oedd wedi ymneilltuo'r undeb yn llwyr, ond eto mi oedd Caethwasiaeth yn gyfreithlon. Felly rhyw dirneb o ran rhai pethau, ond oedd cymaint o Gymru yn y gatrawd a milwriad, sef Colonel, prif swyddog y gatrawd nad oedd yn Gymro, yn danbaid yn erbyn Caethwasiaeth ac eisiau helpu rhyddhau'r cydweithio. Felly oedd rhyw densiwn yna, oedd yn amlygu tensiwn oedd i fewn i ddiwylliant a'r llywodraeth y gogledd yn ystod rhyfel. Y rhan fwyaf gan gynnwys Abraham Lincoln ei hun ar ddechrau'r rhyfel yn gweld yr rhyfel i achub yr undeb, nid i ryddhau cydweision ar y dechrau, ond diddymwyr, y bobl hynny oedd am ddiddym i Caethwasiaeth, yn gweld y rhyfel o'r cychwyn cyntaf fel rhyfel yn erbyn, fel rhyfel sanctaidd yn erbyn Caethwasiaeth. Ac felly mi oedd y grŵp hwn o filwyr Cymraeg o Wisconsin di cael eu hunain mewn lle yn ddaearyddol ac ar adeg yn ran chronoleg y rhyfel, pan oedd y tensiwn yma'n amlygu hunain, ac wedi sgwennu
am hyn yn Gymraeg. Felly, o'n i'n gweld y cynwd o destunau Cymraeg yma yn amlygu gwedd bwysig iawn ar yr hanes, ond hefyd y ffaith bod yna gymaint o bethau yn yr iaith Gymraeg. So oedd hynna wedi, yn bennad yna oedd y reswm, pan nes i roed y pethau yma i gyd mewn rhyw ffolder a roed o'r y shelf ydy reid. Rhywbeth arall na hynna. A wedyn, pan nes i benderfynu fynd ar afal ag o flynyddoedd wedyn, yn ystod Covid, fel y cyfnod clo mawr yn Covid, os dwi'n cofio'n iawn, neu ar ôl terfysg chweched o Ionawr yn Washington, dweud i gwir, hynny oedd ysbartyn. A ar ôl dechrau tyrchu'r ffail a dechrau studio'r ffenomelau eto ar ôl 10 mlynedd, 15 mlynedd o seibiant, un o'r pethau nath apelio fwyaf oedd hanes yn ddiddorol, ond personoliaethau y milwyr unigol a'r modd o'n i'n teimlo bod i'n dod i nabod cymeriadau wrth ddarllen y geiriau nhw. Ac yn anusgwyl hefyd, rhywedd sosio-ieithyddol o ran hanes yr iaith Gymraeg i bobl fatha ni sydd wedi studio'r iaith Gymraeg a'i hanes a'i diwylliant, sydd ddiddorol ofnadwy cael rhyw fath o ffenest mewn welediad o ran y Gymraeg ar lefel gymuned yn America mewn ffordd fanwl iawn, ac yn syndod y mi, dro ar ôl tro wrth dyrchu hanes y milwyr yma, o'n i'n gweld bod llawer ohonyn nhw wedi ei geni yn America a'i magu yn siarad Cymraeg yna, ac yn cael ei trafod fel Cymru, ond y rhan fwyaf ohonyn nhw erioed i gweld Cymru yn eu bywydau, bod nhw yn siarad Cymraeg fel mamiaeth ac yn arfer rhyw hunaniaeth Gymreig Americanaidd. Felly, wrth i mi ddechrau sgwennu llyfr, mi nath agweddau eraill ar gyfoeth yr holl destunau Cymraeg amlygu hynna'n, ac o'n i'n gwybod, mae hyn yn ddiddorol, mae hyn yn ddiddorol, dwi'n siarad hyn wan a hyn wan. Felly, mi ddechreuodd fel rhywbeth eitha gwahanol, a mi ddatblygodd yn brosiect, wel, yr hyn ydi o wan, lle. Wel ia, mae be di o rwan yn gyfrol, yn ganlyniad. Mae'n gynnyrch arbennig, dweud gwir, a chi ddweud fanna, mae yna gymaint o agweddau gwahanol yn cael ei archwilio mewn difri o ran yr elfen asosio-ieithyddol a bod y Gymraeg mewn ffordd yn agwedd diffinio hunaniaeth y Cymru America felly. Ond mae'n ddiddorol nodi hefyd nad llyfr academaidd gyfan gwbl draddodiadol mo hwn mewn difri, ac dyna oedd yn harroi'n syth bin o'n i'n gweld reit, mae yna briodas yma rhwng Jerry'r ysgolhaig a Jerry'r nofelydd, a oedden ni'n sôn dipyn wsos dwytha yma ynglyn â'r gwahanol dechnegau'r nofelydd da chi wedi dod i fewn i'r ymdriniaeth academaidd hanesyddol yma felly. Pam oeddech chi wedi penderfynu mynd ar hyd y trywydd hwnnw oedd yn creu rhyw fath o bont newydd mewn ffordd? Wel, ie, ar un wedd, gan i fod yn llyfr ffeithiol, nes i ddechrau ystyried trafod yn fanwl a gwasg Prifysgol Cymru yn y llyfr academaidd efo mwy o draddodi academaidd a cyd-destinoleg yn y blaen. Ond wedyn, fel dwi'n dweud, dwi'n sgwennu ffuglen hefyd, ac mi oedd y deunydd yma wedi deffro'r nofelydd yna i, ac yn un adeg, o'n i'n meddwl, dwi'n ni jyst sgwennu nofel hanes arall, dwi'n sgwennu nifer o nofel hanes, fel dwi'n nofel hanes ac yn gwneud nhw'n gymeriadau ffuglenol, a wedyn, felly yn rhyw densiwn yna rhwng yr awydd i sgwennu ffuglen, yr awydd i wneud rhywbeth ffeithiol, wedyn eisiau, wel na, dwi eisiau rhoi blaenoriaeth i'r geiriau greiddiol yma, i be ddedodd yr Americanwyr Cymraeg yma, yn ei geiriau hunan, felly'n lle dychmygu pethau. Felly, o'n i'n trio blynu at ffeithiau mewn ffordd, ond eto, o'n i'n trin y stori fel nofel iddi rhyw raddau, yn trio creu cymeriadau allan o'r dystiolaeth ac yn llunio stori gronolegol. Ac i ryw raddau, swn i'n meddwl bod haneswyr yn tueddu gwneud hynna i ryw raddau, ond ar y cyfan dyn nhw ddim yn cyfadda bod nhw'n gwneud hynna. Maen nhw'n hogio bod nhw'n gwneud hanesyddiaeth mewn ffordd wyddonol, ond mae hanes yn digwydd mewn ffordd fler iawn. Mae'n aniben, yn wedi pan ydych chi'n sôn am rhywbeth mawr fel Rhyfel, ond mae unrhyw sy'n sgwennu llyfr hanes yn gorfod creu stori i dywys darllenydd drwy'r hanes. Felly bod haneswyr yn tueddu, ysgolheigion yn tueddu hynna, hwyrach heb
gyfaddau i bod, oedd na rhyw duedd yn ôl yn yr 80au, hanesyddiaeth, olfodernaidd, pan oedd pobl yn blaendirio hynna, ond dilyn yn beth sy'n cael cymaint o sylw wan. Ond felly, felly, ni eisiau blaendirio cyfaddau, wel iawn. Mae'n llyfr ffeithiol, yndi, ond eto, mae rhaid y mi gyfaddau bod fy nychymig yna wedi chwarae rhan o ran gweld stori a strwythuro cyfa fel stori a amlygu cymeriadau hanesyddol a'i troi'n gymeriadau mewn stori, lle. Ac dwi'n gobeithio mod i'n gwneud hynny mod i'n gonest, weithiau dwi'n dweud, wel, tybed a dim oedd y reswm o rhywbeth o fela, i ddangos y darllenydd mod i'n dychmygu rhywbeth i lenwi bylchan y stori, de. Ond, ac oedd yn teimlo naturiol, unwaith eisiau bydd yn fynd i wneud hynna, ond llifo, unwaith o'n i'n teimlo mod i'n nabod y cymeriadau, gan gyfadda eto bod hynny'n gyfuniad o'r ffeithiau, sef yr hyn sgwenwyd gan y bobl yma ac amdano nhw gan eu ffrindiau a'i teuluoedd, a cyfuniad o hynna a modd o'n i'n dehongli'r dystiolaeth ac yn dychmygu, wel, rhaid bod y dyn fel hyn, achos os o'n dweud pethau fel la, neu os oedd pobl yn dweud pethau fel hyn amdano fo, rhaid bod gyda fo'r math yma o bersonoliaeth. Felly, rhyw gyfuniad o'r dystiolaeth a fyna'n dychmygu pobl fyw tu ôl o'r geiriau hanesyddol yna, de. Ac oedd yn hwyl, mae'n eisiau ddechrau, oedd yn llifo naturiol ac yn rwydd. Mae'n wych. Wel, dweud y gwir hefyd, yng nghanol y llyfr mae ffotograffau, does, mae rei lluniau o rei o'r bobl sy'n cael eu crybwyll. Oes. Ond a'r man cychwyn mewn ffordd oedd y geiria'r sgwynwydd gan y bobl yma, ta ddim o'r... Ia, bendant, ac doedd rhai o'r lluniau yna ddim gennau tan yn gymharol hwyr yn yr holl broses, da. A wedi y ddau sy'n ar y clawr, da, lluniau gorau, o ddau'r cymeriadau canolog, Owen Griffiths, Capen neu Captain Cynta, y Cambrian Guards, yr un nath recrwtio, nath ymrestru milwyr i gyda, a wedyn Robert T. Pugh neu Bob Pugh, Caben Ola, y cwmni ar ôl i Owen Griffiths adael. Ac mon yn gymharol ddiweddar, nes i gael hyd yr lluniau da o'r ddau swyddog Cymraeg yna mewn archifdi byddin yr Unol Daleithiau, dyd i gwir. Felly, oedd y lluniau eraill gennau ers tipyn, ac mae'n braf, bod rhai o'r lluniau ddim gyda'r gorau ar ansawdd, mi oedd y lolfa yna'n teimlo bod yn werth i cynnwys, achos y pobl wrth i bob yn gweld gwynebau wrth o'r i nabod cymeriadau. Mae'n biti garw hefyd bod ambell un o'r cymeriadau, ambell un o'r cymeriadau canolog heb lun o gwbl, mae'n ambell un sy'n wrth y modd yn gweld ei wyneb o, ond mi nes i gynnwys popeth oedd gennau o ran hynna, da. Ia, ond mae'n bendant maen nhw yn ychwanegu rhyw elfen arall. A dwi'n weithio, mae peidio cael ffotograff, peidio cael llun o rywun hefyd yn cynnig rhyw gyfleoedd eraill tydi o ran creu'r person yn eich dychymig mewn ffordd. Ac mae'n gallu bod yn ddrysl hefyd, achos na i ddeud hyn cyn i rywun sylwi a'i berdiadu, ond mae disgrifiadau o un o'r cymeriadau canolog John Bowen, ath yn rhingall yn sargent yn y gatref, oedd o'n grydd o fychynllath, ac yn ddyn ffraith, oedd yn tynnu coes yn aml, ac yn llawcio papurau newydd a wrth i fodd yn trafod gwleidyddiaeth ac yn y blaen. Ond mae'n gymeriadau mawr, un o'r rai, dyn ni wir yn teimlo bod ni'n dod i'w nabod o'r ei bersonoliaeth. A mae rai o'i ffrindiau'n dweud bod gan John Bowen wallt gola. Ond yn y ffotograff, mae wallt o'n edrych rhaid dywyll i fi. Beth yna ambell fel la, lle mae'r llun hwyrach yn mynd yn groes i'r geiriau. Ond na fo, dwi wedi amlygu bai ar y llyfr, efallai fysa pobl eraill yn sylwi arno fo. Ond dyna fo, ffeithiau dyn nhw, dwi wedi glynu, wedi aros gyda'r ffeithiau. Mae'n ddiddorol eto'r ffeithiau, eto'r gwahanol dystiolaethau hefyd, ella bod ambell dystiolaeth yn mynd y groes i dystiolaeth arall yn hanesyddol felly. Ond asgo. A wedyn y teitl, mae'r teitl hefyd yn drawiadol a mae rhywbeth, ydych chi'n gwneud dipyn efo'r eich llyfr academaidd wedi cymryd illa dyfyniad o ryw ysgrif neu ryw erthygl felly. Ac geiriau o iddo Thomas J. Davies ydy Dros Gyfiawnder a Rhyddid ac da chi'n dyfynnu fwy o hyn mae'n deud yn y prolog bod y rhyfel yma'n yn chwildro anocheladwy ac yn ymdrechfa anwrthwynebol rhwng cyfiawnder a rhyddid. Na chi ddeud hefyd, ynddo? Mae yna argyhoeddiad yna, does? Mae yna ryw gryfder yn y geiriau, allu. Oes. A ryw athronyddu, da chi'n ddeud yn y prolog, sy'ch chi'n licio dweud chydig bach mwy am hynna?
Ia, na, diolch Gareth. Mae hynny'n ddifyr, de. Ac ie, dwi'n dechrau gyda geiriau Thomas J Davies yn y prolog, y geiriau sy'n rhoi teitl i'r llyfr, de, fel ti newydd dweud. Ac mae rhyw lythyr sgwennodd o wedi ewyrth o. I ewyrth yn wneud y county Efrog Newydd, nid yng Nghymru, gyda llaw. Ac un o'r pethau eraill fydd yn dweud, ond bron yn sgil effaith y gwaith, oedd dysgu bod tri o swyddogion y cwmni yma, Cambrian Guards, Owen Griffiths, Robert T. Pugh a'r Thomas J Davies yma, tri wedi ei geni yn America a'i magu siarad Cymraeg. Ac eto, bod Thomas J Davies wedi eni yn wneud y county Efrog Newydd, cyn symud i Racine yn Wisconsin, oedd o'n gallu sgwennu Cymraeg mor goeth a defnyddio'r iaith Gymraeg i drafod pethau athronyddol, de, fel ti'n ei awgrymu lle. Felly, y llythyr yma sgwennodd oedd o mewn gwersyll yn neud Tennessee yng nghanol y mynyddoedd a dyffryn oedd yn Tennessee, yn gweld y gaeaf yn ildio o'r Gwanwyn ac yn hyraethu a dyma fo'n sgwennu llythyr di ewyrth yn ôl swydd o neud talaith Efrog Newydd. Ac mae'n ar ôl sôn am hyn y llall y tywydd, a mae'n ffordd ddigon, chwod, barddonol lle, oedd y boi mae'n gallu sgwennu Cymraeg. Mae o'n sôn am y rhyfel ac yn dweud nad ydi o ddim yn dyfaru ymrhestru er i fod o wedi trystio i lawr o galedu a bod o'n fodlon ymladd am flynyddoedd eto i weld rhyddhau'r Caethweision a mae'n fodlon colli rhagor o waed gwerthfawr, meddwl fo, i weld Rhyddid yn crechu Caethwed. Ond wedyn mae'n symud wedyn o'r dehongliad gwleidyddol gwreiddiol, sef bod rhyfel oherwydd ffaith bod perchnogion ceithfeistri yn y de am ymneilltu'r undeb i gael parhau a Caethwasiaeth ac yn wir ymestyn ffiniau Caethwasiaeth i tiriogaethau newydd. A mae'n symud o hynna i'r drafodaeth athronyddol ti wedi ei chrybwyll, lle mae'n ddim yn bron fod yn rhyw frwydr neu rhyfel ar lefel uwch yn y nefoedd neu mewn rhyw fyd arall rhwng cyfiawnder ac anghyfiawnder, de. A bod yn amhosib o sgoi rhyfel yn y diwedd ar y ddeiar gan nad yw'n bosib i gyfiawnder ac anghyfiawnder gyd fodoli, de. Ac bod ffaith bod y dyn yfang yma wedi fagu'r America yn gallu trafod pwnc mor ddyrus mewn ffordd mor athronyddol trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg yn wych yn dod hun ynddo, o ran hanes yr iaith Gymraeg. A'r ffaith i fod o'n filwr, oedd o'n sgwennu hynny mewn gwersyll milwrol ganol yr rhyfel, yn ychwanegu cyd-destun sydd yn gwneud yr hyn sgwennodd o'n Gymraeg yn fwy rhyfeddol byth ynddo. O, bendant. Eto, mae'r cyd-destun yna mor bwysig bod o yn ei chanol i mewn difri a bod yr arddeliad moesegol na mewn difri yn ei yrru o felly fel sawl milwr arall. A mae hynny'n yn dod hyd yn oed yn fwy byw mewn difri pan da ni'n edrych ar gofnodion eraill. Mae gen i rhywun yn ychwanegu ymuno fan ni rwan. Dwi'n yma. Felly, rhywun arall i ddod i at y drafodaeth. Gen i deimlad, dwi'n gwybod pwy ydi o. Mae yn ymuno felly, na ni ymuno rhyw... Ifor! Ie. Mae yna connecting to audio, mae ar ei ffordd. Na fo. Oedden ni'n sôn amdano gyna Ifor ap Glyn, nath gyfarwyddo a chynhyrchu'r cyfresu dogfen wedi seilio yn ngwaith ymchwil, de. Felly mae'n dda fod o wrthi yn trio ymuno. Helo Ifor! Helo! Mae angen agor dy faig, dwi'n meddwl, ar camera os ti'n gallu. Mae ni rhyw technoleg yn datblygu fel hyn, doedd gan y filwyr ddim hyn i drafod nag oedd mewn rhyw bapur a beiro a y wasg argraffu gofnodol mewn print oedd gen nhw dyddiannu yn te. Eitha gwahanol i rwan. Ia. Ond ni barhau efo'r drafodaeth. Ia, hollol. Ifor ymuno lli, ond... Ia, o'n i sôn o ran eto chi'n deud fanna gwrthdaro cyfiawnder ac anghyfiawnder mewn difri. Bo hynny'n dod hyd yn oed y fwy byw.
hefo'r cofnodion ydych chi'n dyfynnu yn y gwaith, felly. Mae Ifor. Helo Ifor. Croeso at ni. Helo, sut mae, sori? Iawn, diolch yn mynd o. Braf iawn o'ch gweld chi. Wel, mae'n dda bod chi wedi ymuno rwan, dweud y gwir. Achos o'n i am mewn difri y testunau gwreiddiol a defnyddio'r ffynonellau gwreiddiol cael dealltwriaeth ehangach o'r hyn oedd yn wynebu'r milwyr ag ati ar y pryd. A Jerry, ydych chi'n dyfynnu'n benodol, cofnod gan awdur oedd yn defnyddio'r ffug enw hynod boblogaidd yn y bedwaredd ganrif ar 15, Gomer, wrth gwrs, wrth sôn am geithwas o diffoi a di erfyn ar y gatrawd yma am loches mewn difri. Ac os gai, mae'r dyfyniad o di cwtogi chdi bach, mae'n deud, dywed y ceithwas ei fod yn 45 mlwydd oed, a bod ei feistr wedi gyflogi allan pan yn 5 mlwydd oed, a hynny ddynion creulon a di-deimlad, pa rai a'i current yn di-drigaredd, a phan yr achwynau i'w feistr weithiau, gyrrai ef yn ôl fel ci, a phryd arall a ddawai i gymryd o ddiynod byth yn gwneud. O'r diwedd penderfynodd ianc oddi wrth y bwystfil di-deimlad, roes y penderfyniad mewn gweithrediad, a bu'n ymguddio yn y coed ac yn byw ar gynau am wythnos, pan y daeth tu fewn i'r lines atom ni. Y peth sy'n taro rhywun di, mae hyn yn sôn am bobl go iawn, o hwnna'n brofiad dyn go iawn oedd yn cael ei drin yn y fath fodd. Pa mor heriol ydy gweithio hefo y ffasiwn gofnodion a'r ffasiwn ddarluniau o brofiadau pobl go iawn felly, nid ffuglen oedd y cofnodion yma, ond effeithiau go iawn felly. Sut beth ydy mynd i'r afel a hynny? Mae'n beth teimladwy iawn, mae'n anodd fel ti'n dweud, ac fel yn dweud, un o'r prif gymhelliad dros cwtio'r hen ffolder llawn ffynonellau am y Cambrian Guards ysgwennu llyfr oedd yr hyn ddigwyddodd yn Washington DC ar y 6 o Ionawr. Cwbl o flynyddoedd gweld cefnogwyr Trump yn chwifio'r faner Confederates yn y adeilad y Capitol a'r pobl sydd yn cefnogi Trump oherwydd eu hiliaeth nhw eu hunain. Ac felly, oedd yn braf cael plymio i ffynonellau Cymraeg, achos y Gymraeg yw maes i, a gweld pobl yn defnyddio'r iaith i drafod, i amlygu yr holl greulondera yna o ran Caethwasiaeth. Ond, dwi'n meddwl, oedd o'n haws o'r hwrach yn emotional o ran sgwennu'r llyfr yma, gan fod y Cymru Cymraeg, neu'r Americanwyr y Cymraeg, mae, wrth gwrs, yn cyhoeddi'r geiriau yma a'r disgrifiadau fel yr un ti'n newydd i ddarllen, mwyn deffro pobl eraill, a sicrhau bod darllenwyr Cymraeg eraill America yn gweithio ac yn cefnogi'r achos. Felly, mae'n ddiddorol y darn ti'n newydd ddyfynnu gan Gomer, hwyrach bod hyn yn spoiler i bobl na ti'n wedi darllen y llyfr eto. Ond dwi'n dadlenu nes ymlaen yn llyfr, mae'r y Captain Owen Griffiths, sgwennodd y geiriau yna, dan ffug enw da. Achos, pan nes di fo'r gyfarwyddor rhaglen ni dogfen, nathon ni am Rhyfel Cartref America a'r Cymru a Caethwasiaeth, nathon ni ddefnyddio'r dyfyniad yna, a'n adeg yna, do'n i'n gwybod pwy oedd Gomer, un o'r filwyr Cymraeg, y 22nd Wisconsin. Ond felly dyna'r un o'r peth o ran ymchwil diweddarach, ddysio hyd i lythyrau Saesneg gan Owen Griffiths yn archifdy byddin yr ymdaleithiau, yn deud, yn blwm ac yn blaen, awn i am fo oedd i rhyw radd, achos nath o gyhoeddi llythyr wedyn yn ei enw ei hun llyd. Ond mae'n deud yn blwm ac yn blaen mewn llythyr personol, mae fo o Gomer, felly un o'r pethau o ran ymchwil sydd wedi mareinio chydig bach ar yr hanes. O dyna sy'n wych hefyd, bod ymchwil diweddarach wedyn yn taflu goleini go bwysig ar yr hyn oeddech chi wedi greu efo'r gyfres ddogfen felly. Ond ella sy'n dod trwy'r chi'n benodol Ifor fanna, lle o ran, pan ydych chi'n gweithio hefo'r ffynonellau gwreiddiol yma felly ar straeon a'r disgrifiadau go iawn. Eto, pa mor heriol ydy mynd ati i ddefnyddio'r ffynonellau hynny a mewn difri, defnyddio nhw mewn ffyrdd creadigol felly sy'n gweithio ar gamera ac ar radio ac ati? Wel, fuon ni'n ffodus iawn wrth trio darlunio pethau. Hynny, wrth gwrs, mae'r ysgrifau yma'n creu i darlun i hunin, y darluniau geiriol lle, a mi alla rhywun bodloni ar ffeindio
lluniau, ffotograffa addas neu printiadau o papurau newydd addas a jyst gweu yr ochr weledol, ochr yn ochr a'r darluniau geiriol byw yma. Ond yn yr achos yma, neu'n hytrach i bod yn fanwl gywir, penod chydig yn ddiweddarach yn yr union hanos yma, lle oedd y gatrawd o Wisconsin wedi rhoi lloches i geithwysion oedd wedi ffoi. Mi athyn nhw fyny wedyn bod nhw'n mynd â nhw hefo nhw o dalaith Kentucky. A wedyn mae yna ddisgrifiad hynod yw o sut oedd un o'r dyn ladron, neu slave catchers fel oedd Owen Griffith yn ei galw nhw, wedi trio sleifio mewn i'r rhengoedd lle oedd y ceithweisio yma yn cyd orymdeithio hefo'r milwyr Cymreig o Wisconsin a trio cipio un o'r hogia yma a'i dwyn o yn ôl at ei feistr lly. A wrth gwrs gwrthodwyd iddo wneud hynny. A nath ni ailgreu yr olygfa yna gyda chymorth criw o reenactors yn Saesneg lly, the 6th Ohio. A fuon nhw'n o gymorth mawr i ni wrth wneud dwy gyfres mewn gwirionedd. Y gyfres gyntaf yn ymwneud efo hanes yr Rhyfel, yr ail hanes, yr ail yn ymwneud efo hanes Caethwasiaeth. Ac felly, nathon ni, oedden nhw wedi dod a'u cariadon hefo nhw i fod yn crowd yn ochr y stryd. Dwi'n yn cofio lle'n union ddaren ni ffilmio fo, Jerry, ond o'n i'n falch iawn. Rhywle neu Ohio, dwi'n meddwl. Na chdi, ar dir ryw adeiladau o'r cyfnod yn doedd yn gefndir i'r peth. Na, oedd yn brofiad arbennig iawn yn doedd. Ac yn hynny, oedd o'n hygol, ac yn hynny o beth, fel ni'n trafod Gareth ar y ffin rhwng adrodd, trafod hanes ffeithiol ac adrodd stori gan ddefnyddio dychymyg, mae cyfresu dogfen oedd yn ei wneud ac Ifor yn ei cyfarwyddo. Yr adeg yna, Ifor yn croesi'r ffilm, ro'n i'n gyfarwyddo ffilm dramatig, da. Ac wrth gwrs, efo ffilm, mae Ifor newydd egluro i'r actorion a'r delwyddau gweledol i wneud o. Felly, yr un math o beth i raddau dwi'n trio wneud yn y llyfr, ond eto mewn cyfrwng mor wahanol gyda extras yr actorion a'r pethau fel yna. Felly, mae hynny'n enghreiffdio'r craidd y peth yn fyw iawn, dwi'n meddwl. Wel, mae'r llyfr ar ei hanner gen i ar hyn o bryd, ond be dwi'n mwynhau mwy na dim ydy'r mynyldra sydd jyst ddim yn bosib mewn cyfres dyledu, hyd yn oed y rei mwyaf anodeddus lle wyt ti, Jerry, wedi llwyddo i dwrio mewn i fywydau dynion cyffredin a ffeindio rhywbeth sy'n rhoi blas i ni o'r bywydau yna a'r math o gymdeithas oedd wedi i creu nhw, a'i ffurfio nhw, a sut oedd hwnna wedi cael ei dafled i bair y gyflafan weidlyd yma. Mae'r ffaith bod ti wedi medru mynd nôl at y pwnc a mynd â fo i ryw lefel arall yn dwi'n meddwl hynod werthfawr. Diolch yn fawr i fawr. Ac yn sicr yn hynny o beth, gwneud o'n hygyrch iawn hefyd yr hanes mewn difri, o'ch chi'n dweud fan o ran y ffasiwn fanylder sy'n yna, a mae'r fanylder yn eto'n eithriadol fel sa rhywun disgwyl mewn ffordd, efo chi, Jerry, bod chi'n gymaint o ysgolhaig fel yna, ond dyna sy'n dyrol, eto cyflwyno'r hanes mewn rhyw bersbectif dwtch wahanol illa i'r eto'r ystyd academaidd, a dwi'n bod chi wrthi'n golygu hanes byw Ifor, a mewn ffordd dyna di'r bwriad y fanna i ryw radda ydy dod ar hanesion yma sy'n gysylltiedig â Chymru a'r Cymru i gynllid fahangach, fas alla ddim yn darllen ryw lyfr hanes llychlyd mewn ffordd ryw 800 tudalen math o beth, lly. Mae'r cyfryngau amrywiol yma yn ffordd gyfleus o'n hynny. Sa chi'n cytuno? Wel, yn sicr, a dwi'n hynod o ddiolchgar i Jerry bod o wedi derbyn y gwaith di ddiolch o trio crynhoi y llyfr. Roedd rhyw flas o lyfr cyfan mewn erthigol 3 tudalen, dwi'n meddwl. Ond mae yn llwyddo i
enyn diddordeb gobeithio. Dwi'n mawr obeithio bydd llawer un ar ôl darllen y pwt o erthigol yma yn hanes byw. Yn y rhifin nesaf bydd yn ymddangos yn diwedd, dechrau'r mis nesaf. Dwi'n gobeithio bydd llawer un yn cael i arwain wedyn i fynd i'r siop lyfrau i brynu y llyfr. O, gwych. O, da iawn. Edrych ymlaen at y rhifin nesaf yn barod, lly. Rhywbeth arall o'n i'n gweld yn ddorol iawn, oeddech chi sôn gynna, Jerry, ac o ran yr elfen o iaith, a oedd Ifor di sôn yna o ran dyn ladron felly, o'ch chi'r gwahanol derma yma wedi cael eu creu. A mae hwn eto'n dangos y ffasiwn gyfoeth oedd yna i'r Gymraeg felly. Mae'n ddorol newedig mewn perthynas ar termau gwrth-gaethwasiaeth, diddymiaeth, yr ymadroddion penacopor ag ati. Doedd pethau ddim mor naill neu'r llall nag oedd, mi oedd na llawer fwy amrywiaeth, a mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn y sfer Gymraeg hefyd, sa chi'n deud, o ran yr safbwynt tuag at gaethwasiaeth a rhyddid mewn ffordd. Da chi'n cyfleu hynny mewn ffordd, yr amrywiaeth, ydyn ni'r amrywiaeth safiad tuag at gaethwasiaeth. Sa chi'n licio dweud chydig bach mwy am hynny? Ie, dwi'n meddwl, yn wedig o fynd tu allan i'r gymuned benodol hon, neu'r cymeriadau yma o Wisconsin, o ran y Gymru Americanaidd, os gael ddefnydd ymadrodd yn y cyfnod. Ar unwedd, mae'n rhyfeddol o unffurf, does ddim llawer ddim byd yn Gymraeg o'r cyfnod yn dweud bod pobl o blaid Caethwasiaeth, ac mae hynny'n rhyfeddol, dweud y gwir, ac yn ddiflas o unffurf weithio ran hynna. Ond o ran y rhai yn gwrthwynebu Caethwasiaeth, mae'n amrwywaith fel o ran y wasg, o ran y cylchgron a Cymraeg yn America, mi oedd golygydd y cyfaill yr hen wlad, mi sôl yn y Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg America, William Rowlands. Mi oedd o'n yn erbyn Caethwasiaeth yn gynnar iawn, ond o le yn y 1830, 40, 50 cynnar, mi oedd o'n gefnogol i'r Colonisation Society, sef oedd o eisiau rhyddhau Caethweision a'i danfon yn ôl i Africa, yn ôl i Africa, gan mynd nhw hwyrach hiliaeth yn meddwl, wel, mae Caethwasiaeth yn ddrwg, ddim eisiau gweld pobl yn cael ei gamdrin, ond eto ddyle pobl ddi ddim cyd-ddiw a phobl wen lle math yn o beth. A wedyn pobl fel Robert Everett, oedd yn golygu y cynhadwr Americanaidd, mi sôl yn Annabynwyr Cymraeg America, yn credu bod pawb yn gwbl gydradd, ddim ots am liw i croen, a bod rhaid rhyddhau Caethweision yn syth a rhoi dinasfraint iddyn nhw ac yn y blaen. Felly mae'n amrwywaeth fel yna yn sicr de. Ac o ran, unwaith eto, symud tu allan i'r gymuned hon, ond hefyd o ran y milwyr Cymraeg hyn o Wisconsin, pan maen nhw'n sôn am eu rhesymau dros ymrestru nefyddin ac ymladd yn y Rhyfel Cartref, mae yna rhai sy'n dweud bod nhw'n ymladd i achub undeb y wlad, de, i drechu gwrthryfel y deheuwyr. A hynny'n unig. Dwi'n dweud dim byd am Caethwasiaeth. Dyn ni'n gwybod beth nhw'n meddwl am Caethwasiaeth, de. Ond mae yna lawer iawn sy'n dweud i bod nhw'n ymladd i ryddhau Caethweision sydd yn rhyfeddol ac ambell un fel un o'r milwyr mae Roland J. Edwards, un o'r chydig o Aberystwyth. Mae yna ddau gymeriad pwysig o Aberystwyth yn y stori. Mae'r rhan fwyaf o ran nhw eu hunain neu rhieni yn rhannu o Sir Dyfaldwyn neu Sir Feirionnydd. Un pwysig o Sir Fôn, un o Arfon, y rhan fwyaf Sir Dyfaldwyn neu Sir Feirionnydd. Ond mae yna ddau o Aberystwyth gan gynnwys Roland J. Edwards oedd wedi ei fagu yn ifanc iawn yn dweud. Oedd yn blentyn bach, 3 oed yn ymfudo i Wisconsin o Aberystwyth. A'n dweud bod ei rhieni wedi gweddio bob dydd dros rhyddhad y Caethweision yn y blentyn, a wedyn ni gweld o'n ymrestru'n ben oherwydd hynna. Felly mae'n enghreifftiau fel yna. Ond yr hyn sy'n rhyfeddol unwaith eto, mae yna amrwywaith fel ti'n newydd ddeud, ond o ran unffurfiaeth y darlun, does na ddim ffynonellau Cymraeg o gwbl gynnau. A dwi'n ei chwilio, mae gennau 10,000 o dudalennau yn Gymraeg o'r rhyfel. Dim byd yn deud bod nhw'n erbyn rhyddhau'r Caethweision, neu bod nhw ddim yn ymladd i ryddhau Caethweision. A mae hynny'n draiadol, achos mae yna lwyth o filwyr Saesneg i iaith yn byddwn y gogledd sy'n dweud, maen nhw'n hyn Saesneg, dwi'n ymladd i achub yr undeb a. Mae'n biti bod rhai'n gweld yr rhyfel yn erbyn Caethwasiaeth, does gynnau ddim ots o gwbl fy hun am y Caethweision. Mae yna lwyth o bethau fel yn Saesneg, ac yn wir fel dwi'n dangos yn y llyfr, mi oedd yna filwyr Saesneg i iaith, wel Lea un sgwenn y lot, yn yr un gatrod o Wisconsin yn dweud pethau fel yna, bod oedd yn poeni rhyw lawr am y Caethweision yn Kentucky, a mae yna'r hwyl am ben y diddymwyr gan gynnwys y Cymru am fod yn ben boeth am ryddhau Caethweision. Felly'n hynny o beth, oes, mae'n amrwywaith, ond eto, mae'n rhyfeddol bod y Cymru Cymraeg yn America mor
unol ei safiad i ryw raddau o ran y dystiolaeth sydd wedi greu. Ac wrth gwrs, mae rhywun disgwyl y pethau gyhoeddwyd yn y wasg, brofi rhyw fath o sensoriaeth. Gwybryn fysa Robert Everett wedi cyhoeddi rhywbeth o blaid Caethwasiaeth, pe mae llythyr y fath wedi sgwennu ato fo. Ond eto, fod yn dweud, mae yna lythyrau a dyddiaduron personol nas gyhoeddwyd tan yn ddiweddar, neu o gwbl lle, ac hyn o'r yn y llythyrau Cymraeg yna. Dwi ddim wedi cael hyd i rhywbeth gan filwr yn ystod rhyfel, ond diws, dwi ddim yn ymladdu i ryddhau'r Caethwasiaeth yn wahanol iawn i'r rhai Saesneg, ac Almaeneg a Gwyddelig ac yn y blaen, a bod yn onest. Felly, yn hynny o beth, mae'n ddiddorol, ond mae'n amrwywaith yn sicr o ran y Gymru Americanaidd a'r math o wrth gaethwasiaeth oedd yn cael ei harddal. Ie, mae'n ddorol iawn sydd bod na'r fath, fel ydych chi dweud, unffurfiaeth a rhyw gonsensws bron lle o ran yr ffynonellau sydd gennym ni. Ond y sicr mae hanes y Cambrian Guards, mae yna ffasiwn gyfoeth o brofiadau a thestynau fel ydych chi'n cofnodi yn y llyfr mewn difri. Felly cwestiwn i'r ddau o'na chi rwan, lly, oes yna rhywbeth penodol ydych chi'n meddwl yn y testynau neu'r hanes y gatrawd yma, neu unigolion penodol cysylltiedig, lly, sy'n dal i gannu'n wir am ein byd ni heddiw. Mae'n anodd iawn ella meddwl o reit cymryd rhywun o ryw gyfnod hanesyddol i rwan. Yeah. Os yna unrhyw beth, ydych chi'n meddwl sy'n dal i gannu, dwi'n gweld ydych chi'n sôn gyna o ran gweld y fanner, y Confederacy o hwnna di'ch tanio chi mewn difri i roi pin ar bapur, felly dwi'n meddwl os rhywbeth, felly. Mae yna bethau mae'n natur ddynol, dwi'n meddwl, ac o ran credoa yn dylanwadu'r ymddygiad ac yn y blaen, crefydd yn wneud rhwng crefydd ac agweddau eraill. Mae yna dri brawd sy'n weddol bwysig yn y stori. Evan, John ac Edward Ellis yn wreiddiol o Llanuwchlyn, wedi'n fideo yn blaen bach. Ac mae'r brawd fenga, Edward, yn bregethwr lleg poblogaidd iawn, gyda bydyddwyr Cymraeg Wisconsin pan mae'n ifanc iawn. Ac mae eisiau mynd yn weinidog, a mae wedi dechrau astudio yn yr athrofau fynd yn weinidog gyda bydyddwyr, ond dyma'r hyfel yn dŵad. Ac mae'n mynd a'i frawd i'n restru, a mae'r brawd hun yn aros ar y ffarm, ond yn dod i'n ymuno nhw wedyn y fyddyn lle. Ac mae'n deulu crefyddol iawn. Mae gyda nhw rhyw 3 ewyrth nhw yng Nghymru sy'n weinidogion, a mae tad nhw yn bregethwr lleg mawr yn Wisconsin. Ond mae'r brawd canol, John, mae un o'i ffrindiau fo yn dweud, nad oedd o'n grefyddol o gwbl tan iddo brofi tân y gelyn am y tro cyntaf mewn brwydr. Felly rhywun gallu gweld y math o'r beth. A hefyd, pethau dynol iawn, pethau nad ydyn nhw mor glodwyw hefyd, fatha cenfigen a pethau clecs. Mae un, Robert Blair Jones, mae'n dechrau fel rhingill fel sargeant, mae'n cael dyrchafiad nes ymlaen i fod yn second lieutenant. A dyma Elias J. Pritchard, hogyn o Rhiwlas yn Arfon, sy'n gerddor yn y fyddin, yn sgwennu at deulu chwaer yn Wisconsin yn Gymraeg, ac yn dweud, doedd o ddim yn heiddi'r swydd, a mae gen fo, mae'n sgwennu'n Gymraeg, ond gyda ddigon o Saesneg American, ond mae gen fo influential Christian friends yn y capal yn Rysyn, oedd ei ewyth o Robert Blair Jones yn ddiacon neu'n flaenor yng nghapal y Methodistiaid Rysyn, a bod hynna wedi tynnu rhyw lunyn i gael dyrchafiad iddo fo, rhywbeth fel yna. Felly, ydych chi'n gweld rhywbeth o fel o ran yddigedd a pobl yn cario'r clecs a bethau sy'n ddynol iawn, wrth gwrs, hefyd. Hwna, diddorol iawn ar eto, y gyfle, wastad rhyw duedd o'r naill enwad yn taflu sen ar yr enwad arall mewn ffordd hefyd o ran hynny. Beth sy'n rhyfedd amdano fo, dyma o bosib y rhyfel cyntaf yn hanes y byd, lle oedd cynifer o'r milwyr cyffredin yn llythrennog. Ac wrth gwrs oedd nhw'n llythrennog mewn cyfrwng sydd wedi medru parhau. Hynny yw, oedd nhw'n sgwennu llythyrau. Erbyn hyn, mae bobl falle fwy llythrennog, ond falle faint o'r hyn dyn ni'n creu ac yn rhannu dyddiau hyn fydd yn parhau os nad i'r dulliau archifo yn dal i fyny hefo. Fydd na ddim cofnod calad
o hwn o reidrwydd lle, o'r sgwrs yma. So mae hwnna'n yn beth diddorol hefyd, wrth gwrs, o ffaith bod yna ffasiwn awch am gan teuluoedd a'i perthnasau nhw'n ôl adra i wybod beth yn mynd ymlaen. Wel, wedyn, wrth gwrs, oedd hi'n arfer gyn, falle bod rhai o'r llythyrau gwreiddiol wedi colli, am bod nhw wedi cael ei rannu hefo papurau newydd y cyfnod, maen nhw wedi cael eu cofnodi felly. Felly rhwng y cyfnodion calad y llythyrau sydd wedi goroesi, y dyddiaduron sydd wedi goroesi, ac wrth gwrs y llythyrau a naill ai sgrifennwyd yn unswydd at y golygydd, ond ambell waith, oedden nhw jyst yn rhywun o'r gymuned yn dweud, efallai fydd o ddiddordeb i Gymru Racine i glywed hanes gen fy mab math o beth, sydd hefo cwmni F. Felly, dyna sy'n mor ryfeddol amdano fo, bod ni'n medru cael y ffenast yma ar fywydau dynion cyffredin, o mor bell yn ôl. Dyn ni sôn am sawl cenedlaeth, o bosib bysa'n teidio ni di medru nabod rhai o'r dynion oedd wedi, a dwi'n deud hynny fel rhywun yn ei 60au, mae'n mor bell yn ôl, ac eto dyna sy'n cyffwrdd rwy'n heddiw. Yr un tebyg ydy'r ofna, tebyg ydy'r concern, a dyna sy'n neud o mor fyw heddiw. Mae'n bwynt aferchog, a hefyd, bosib o gyda'r rhaglen, hefyd, dwi'n meddwl bod y milwyr cyffredin Cymraeg i iaith yn aml yn, nid bob amser, ond yn aml yn sgwennu'n well na'r llawer o rai Saesneg, hwrach, rhywbeth i gweld dylanwad yr ysgol sul Cymraeg a'r Cymraeg Beibl William Morgan a'r traddodiad steddol, oedd llawer o bobl ma'n mynd i steddfodau. Oedd y captan Owen Griffiths yn islywydd y steddfod Racine, felly ni'n gweld hwrach y traddodiad llenyddol Cymraeg yn cyfoethogi y ffordd maen nhw'n sgwennu, felly'n aml iawn mae llythyrau'n fwy diddorol o safbwynt llenyddoldeb na rhai llythyrau Saesneg gyffelyb. Dwi'n gorgyffredinoli'n ofnadwy wrth gwrs hefyd. Mae'r ffordd wyt ti wedi tynnu allan yn y llyfr eto i raddau nad oedd yn bosib mewn gyfres dyledu. Nid yn unig yr hanes a sut oedd yr hanes a sut oedd y digwyddiadau yma yn effeithio ar y dynion dan sylw, ond ti hefyd wedi medru archwilio beth oedd natur i ymlyniad nhw i'r Gymraeg, beth oedd natur i hunaniaeth nhw, lle oedd y Gymraeg yn isto fewn i hunaniaeth Americanaidd neu Cambro-Americanaidd neu beth bynnag. Mae hwnna'n faes mor eang, ac gan bod gen ti lot o ddata, y 10,000 o dudalennau a mwy erbyn hyn, dwi'n siŵr, i'w astudio. Mae modd dod i bob math o gasgliadau diddorol, a mae ffaith bod ti wedi gallu ymchwilio'r peth i'r cyfeiriad yna, dwi'n meddwl, yn wedd arall sydd yn gwerth ar y llwyth. Ac gan i deg yna, cyn i ti ymuno, mae bron hanes yr iaith Gymraeg ddath yn bwysicach bron i fi ar un wedd, achos y Gymraeg efo maes, dwi'n mynd hanesydd go iawn er mod i'n cocio mod i weithiau. Ac oedd yn rhyfeddol, a'r hunaniaeth yn dweud, pobl y tri swyddog mae wedi genu'n America, erioed di gweld Cymru yn ei bywydau, yn eto'n siarad Cymraeg ac yn sgwennu Cymraeg eitha coeth. Oedd y teulu Owen Griffiths yn meddwl, oedd rheni Owen Griffiths wedi'n ddudo i America yn y 1790au, i rheni fo, a wedi cael ei eni'n America yn y 1820au, a rhai o'i blant yn meddwl bod o'n sgwennu Cymraeg yn well na Saesneg, rhyfeddol. A un o'r milwyr sy'n eitha canolog yn y stori, Cadwaladr Pyw, neu Cad Pyw i ffrindiau, nath o'n ddudo'n 20 oed o Pryd y Maen, Ger Dolgella, yn 1855, heb air o Saesneg hefyd. A wedyn, dych chi'n gweld rhai o rai Americanwyr Cymraeg yn sgwennu Cymraeg, ond gyda llwyth o ymadroddion Saesneg yn britho fel sy'n yn disgwyl heddiw, code switching fel mae ieithigwyr yn dweud, olwg ymlaen o Gymraeg a Saesneg. A pan maen nhw'n dyfynnu sgwrsio i gilydd, yn dweud, weithio rhyw ymadrodd Saesneg cael ei luchio mewn, fel sy'ch chi'n disgwyl gyda pobl o'r fath. Felly, oedd hynny yn goriad llygad, ac fel ti'n dweud, mae'n faes yn ddwy hun, hanes yr iaith Gymraeg, sosio-ieithyddiaeth wrth graffio'r gymuned Gymraeg yn America. Ac a wedyn hunaniaeth, fel ti'n dweud, nid yn unig o ran y milwyr eu hunain a'i cymuned gartre'n Wisconsin, ond hefyd sut oedd
milwyr milwyr di-Gymraeg y gatrod, gan gynnwys yr un nes i gyfeirio ato fo, oedd nad oedd yn ymladd i ryddhau Caethwasiaeth, nad oedd yn poeni am y Caethwasiaeth o gwbl. Ond mae o'n cyfeirio Owen Griffiths fel ei Welshman, hot-headed Welshman. Ac gafodd Owen Griffiths i enni'n o wneud y County New York, doedd o rioed i gweld Cymru i fywyd, ond oherwydd ffaith oedd yn siarad Cymraeg, arddel hunaniaeth Gymraeg, oedd Americanwyr Saesneg i iaith yn ei weld o'r lleill fel Cymru da. Felly mae hynny'n goriad llygad ac i gael ail afal mewn cyfnod hanesyddol a natur hunaniaeth pobl yn y cyfnod yna fel yn ddiddorol da. Mae'n wir yn wefreiddiol o beth, dwi'n meddwl. O sicr, eto'r fel chi'n dangos hwnna'r cysylltiad rhwng yr iaith a'r hunaniaeth mewn difri de, a sut bod yr naill yn medru diffinio'r y llall. Reit, dwi'n ymwybodol sy'n mynd i fod yma yn sgwrsio am oriau eto, ond mae yna lyfr ar gael i ni ddarllen sy'n wych o beth, ond mae gen i un cwestiwn bach sy'n licio gofyn, a mae'n gwestiwn eitha arbenigol, dwi'n mynd yma. Mae yn ymwneud â'r cyflwyniad i'r, eich datganiad i gyflwyno i'ch enaid hoff cytun sydd yma hefyd i Ifor, da chi'ch dau yn ffrindiau penna fo diddordeba amrywiol a mae rhaid dweud moesau gwaith mor debyg, da chi'ch dau mor weithgar. Ond mi ges yn ogleisiol gan yr cyflwyniad yma i Ifor ap Glyn, gyda diolch am eich gyfeillgarwch a'i gefnogaeth, a gyda diolch hefyd am wneud i Georgia Ido yn ei ffordd unigryw ei hun. Ie, rhaid fi ddweud, hyd oed cyn sgwennu'r llyfr, cyn dechrau sgwennu'r llyfr, o'n i'n gwybod mod i am ei gyflwyno Ifor oherwydd yr holl hanes dyn ni wedi rhannu'n cydweithio y beth yma. A wedyn dwi'n siŵr mod i'n gwybod y weddol fian mod i eisiau dweud hyn yn y cyflwyniad hefyd. Wel, Ifor, ti eisiau egluro arwyddocad gwneud i Georgia Ido o ran hanes yn cyfeillgarwch ac yn wneud yn y gorffennol? Wel, ie. Mae'r cyfeiriad, mae'r cyfeiriad wrth gwrs at yr orymdaeth tua'r môr a wnaeth Sherman ar ôl cymryd Atlanta ddiwedd 1864, dyma cymryd gwynt ato a penderfynu reit oedd am aromdeithio ar draws Georgia tua'r môr gan dorri rhyw rhimyn, wel, be gath i alw mewn cyfnod diweddarach yn fath o scorched earth policy mwyn dangos grym yr undeb a hefyd, falle oedd yna elfen ymarferol i'r peth yn meddwl bysa'n haws mewn gwirionedd iddyn nhw fyw oddi ar y tir fel na gadael dynion ar ôl i warchod rhyw pentra hwn a pentra llall ac yn y blaen. Felly oedd o'n rhywbeth digon ciaidd, a mi ddudodd mewn llythyr, na telegram oedd e, Jerry? Telegram at Telegram at Grant, ie. At Grant, mae'n ddrwg gen i. I can make this march and make Georgia howl. Felly oedd yna, mae'n siŵr, oedd yna elfen o fentro dwi'n bod, into the unknown, lle, pan oeddwn ni'n cychwyn ar y prosiect, wel, 3 prosiect, wrth gwrs, dyn ni wedi cydweithio arno fo. Ond, ie, pinnau, geith Jerry fanylu unrhyw anfadwaith a nes i gyflawni. Pan i'n ffilmio'r gyfres gynta Rhyfel Cartref America, a'r 5 ohonyn ni ar y criw adeg yna, achos oedd gan S4C fwy o adnoddau i wario rhaglenni. Oedd ddim yn wastrafus o gwbl, oedd y criw ffilm teilwng yr adnoddau, ac pawb yn cael hwyl am ei gilydd ar y daith. Ac oedden ni'n cychwyn mynd oedden ni bod yn ffilmio allan Richmond, Virginia neu rhywle arall i fod yn cofio Washington DC am fynd i Georgia i ddechrau ffilmio yn Georgia ac Ifor yn dweud, oce, hogia, dyma ni amser i fynd i Georgia, gwneud i Georgia Ido, fel Sherman, ac wedyn oedd hwnna jyst yn rhyw joc oedd yn codi bob yn hyn wrth ni deithio trwy Georgia. Ond hefyd, o ran gwleidyddiaeth gan gysylltu ar un o'r gwestiwn y gynharach Gareth, gan gysylltu'r pwnc hanesyddol a gwleidyddiaeth America heddiw, yn wedig yn oes Trump, ond oedd hyn cyn Trump, of course. Yn gweld lawr yn Georgia, oedden ni'n ffilmio yn Andersonville, i fod gwersyllfa garchar, lle oedd
carcharorion rhyfel y gogledd yn cael ei camdrin o rhyw fath o gwersyllfa grynhoen a filoedd a miloedd farw oherwydd triniaeth gwael. A gweld yn ymwl mewn pentre cofeb gan the Daughters of the Confederacy i'r swyddog deheuol oedd yn gyfrifol am y carchar yma, yr unig Confederate gafodd ei ddianyddio wedyn ddiwedd y rhyfel, sy'n rhyfeddol, achos mi ddyn nhw gyd yn fradwyr yn erbyn yr Unol Daleithiau, ond fo gafodd ei grogi am drosedd y rhyfel. Mae'r golfeb yn y pentre yn ei ddisgrifio fel a hero murder of the Confederacy. Ac roedd rhywbeth y felly wedyn ar ran agweddau rhai o ddynion gwyn cyfoes yn y de. Nid pawb o bellfor, y rhai oedd yn codi grychyn, felly oedden ni hwyrach yn mwynhau amlygu'r ethos yna o eisiau gwneud i George Ido a dial am yr holl beth yna hefyd, sy'n rhywsyd. So felly cyfuniad o'r dwys a'r doniol oedd o'i rhyw radda de. O, gwych, na ni, dwi wedi dall wan, lly, arbennig. Wel, na ni ddod ar sgwrs ma i'w chlô rwan. Wel, cofiwch bawb sy'n gwylio, mae'r gyfrol ar gael i'w phrynu dros gyfiawnder a Rhyddid 20.99 ydy hi. Mae gan Ifor i fi, gopia'n hynna'n. Yn sicr, mae'n gyfraniad eithriadol at ein dealltwriaeth, at lenyddiaeth Gymraeg America, hanes y Cambrian America, hanes astudiaeth a rhyfel. Mae'n gyfraniad mewn sawl ffordd wahanol ac eto yn gyfrol ysgubol gyda chi, Jerry. Felly, diolch yn fawr iawn i chi amdani a diolch yn fawr iawn Ifor am ymuno a diolch galon Jerry am y sgwrs hefyd. Diolch i chi'ch dau am drafod efo fi heddiw, ac i bawb sy'n gwylio. Diolch yn fawr iawn.